Ci kɔn a ba̱ny liɛt gua̱ndɔɔŋdan ku kɔn a näk a jɛ. Ku kɔn la wee nyin kɔn a ja̱a̱ŋ, ci nyin kɔn a ja̱a̱ŋ. Nyin kɔn kɛ African Union kɛnɛ 64 tribe including Nuäär. A la kɔn ɛp mi nyin kɛ dori 63 ɛn ɛp. Cia kɔn gaat na cia ŋuc kɔn kä ta̱a̱ bɛ jiäk ni Kuoth. Ɛ jɛn wulɔ nyɛ lat yɛn, wulɔ nyɛ dan. Wulɔ nyɛ dan mi lat yɛ. Kɛ May 12, 2020 lat yɛ ci bɛ kä la video. Wulɔ ca nööŋ wala governor. Yɛn jɔn kiɛt yɛn ɛ ji̱ gɔl a yɛ yɛn ɛ yɛn wa ca. Mi ri wulɔ mi ca nööŋ thilɛ mal mi ca nööŋ. Ɛ jɛn wulɔ nyɛ nööŋ. Wulɔ ci ciɛn nɛ dɛ bä näk kɛ 2022. Wulɔ nyi ciɛn nɛ rɛ nyɔk näk mi thaar. Wulɔ nyi caŋ ɛ bä kɛ nɛ kɔŋ cuɔr ale kä Nathir. Ɛ jɛn wulɔ yɛn ɛmɛ jɛn bɛ kɔn ni mɔ mɛ plan la thilɛ mi te yi mi bɛ mɛ juɔc tɔɔc jɛn bɛ kɛ cuath. Ɛ jɛn wulɔ yɛ lat ɛ yɛ. Kɛ kɔn la kɔn pɛl kɛ. La kɔn pɛl kɛ yɛ bi raan do̱r ɛ kɛ ji̱n ram, ji̱n wun mi pɛli. Ɛ la kɛ ko̱r mi ŋi̱i̱c jɛ bɛ do̱r bɛ näk la ja̱ ɣeeri. La ja̱ ɣeeri thilɛ wun mi ŋäc ŋuak. Mi la do̱r a jiök bi kɔn nyiŋ kɛ na mi kɛn a buɔ̱m jek thilɛ jɛ. Wuni wec muɔ̱ɔ̱n diaal jɛn kual jɛn kua America la puɔ̱na. Ɛ la wut cɛ ko̱r ŋuk. Mi kɛn a do̱rɛ mi kɛn a ŋa̱c a ɣöö nɛ mut ba tɛr ko̱r. Mut a mi̱th kä muni gaar mɔ bia wä tɛr ko̱r. Muni kɛ kɛ di ɛ gɛn kɛn karkɛ tin bi ben gua̱a̱k kuur ti kar di ɛ nyɔk mɛni kɛ kɛ di. Ɛ ro̱o̱l ɛmɔnɛ kɛ ɣöö yɔɔ mu yɛn mu dor la kar ku mu kɛ pa̱r kar gaar ɛ gua̱n tɛɛr guur dɔ̱ŋ kä gua̱n tɛɛr kä gat ɛ gua̱n tɛɛr gat du kä puɔ̱ny ɛ gua̱n tɛɛr ru. Ɛ yɔɔ karkɛ mi pɛr kɛ kɛ kar ku bi ko̱r ku gɔw. But muni tin tekɛ puɔ̱ny lany tin yieth kɛ na bia kɛ kɔn kuɛn ɛ ɣöö mut dit. Mi dee na näk ɛlɔ̱ŋ a waŋ ko̱o̱r mɔ tekɛ mɔ ma thil kä yɔm bia kɔn go̱r ɣöö mut mɔ bia gua̱a̱th ɛ kɔn jek. Kä bia ram mi naan te mut rɔ mut mɔ bia kɔn go̱r ram mi wi̱i̱ näk ko̱o̱r ji̱n ci mut ci ko̱o̱r dee kap. Mi ŋäc jiɛ mut mi dee nɛy ri ŋuan näk. Tuŋ ɛ te ji̱ mi bi kɔn go̱r rɛŋ. Rɛŋ ba kɔn jɛ ram ba kɔn näk kɛ nhiam ram mɔ jɛ ram ba kap ko̱o̱r ko̱o̱r mi ka̱n näk kɛ nhiam bä na thuk. Ala wä wun ti pɛl pɛl di kɔn rol ram raan mi ci kɔn kulɛ ka̱n piny ram raan wän kä Gambɛlɛ. Ci kɔn ko̱r te rɛ ti rɛ ŋɔ ca la ya jiök ɛ ca kulɛ jiök liŋ li̱th ni kɛ tueni. Kä wa go̱r kɛ nɔ luak kɛ jɛ rɛ ŋɔ ca wa go̱r kɛ nɔ luak dɛ go̱r kɛ nɔ dee kulɛ luak kɛ ji̱n ci dee ci liɛth dee ba̱y ram president. Kä bi wi̱i̱ a cuŋ rɛy juɔl gua̱a̱th ɛ mac kä thil liɛth bi kɔn nyiey kä wut ɛmɛ yɛn te bɛɛrɛ kɛn liɛth. That mean African Union ba kumɛ dee gaŋ kɛ kumɛ la ja gaŋ kɛ kumɛ la ja gaŋ cäŋ kɛ bɛ dua̱r. Ba gaŋ ba kuɛ bɛɛr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɛy ŋuɔ̱nɛ thilɛ wut mi tekɛ bɛɛr mi wä thaar bɛl wut mi rɔ den mi jiök ɛ gan maar ji̱n gat car mi thilɛ mi ŋäc ji̱ lɔ̱ŋ ɛ ni cu lam ni cɛ liŋ lɛ kɛn na nyuk wi̱i̱ mac bɛ dee rɛy thɔr biɛr ci kɛ juɔc dɔr kɛn diaal. Bɛɛr mi ku yiör gua̱a̱ nöp thil jɛ rɛy ŋuɔ̱nɛ ɣɔɔ. Ala wä gua̱n bɛl a gaŋ ni. Mi ca kulɛ juɔc ni his own people. Ɛ jɛn bɛ kul ba thar ku dɔŋ ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ko̱o̱run bɛ kum ni bɛ nyɔk protect bɛ kum ni nyɔk protect la ji̱ kum lɛ kɛ rɔ gaŋ rɛy ɣɔaa. Ala ji̱n ala wun mi tɛɛr ɛ ko̱o̱r kɛ ram mi tekɛ bɛɛr bi kɔn mɛ cuɛ ram mi nyiey yɛn ɔ. Ɛŋa jäl kɛn kɛɛl ɔ tëë nɛy ti nɛy di. Nɛɛkɛ bi kɔn kuɛn mi pɛr kɛ nɛɛku bi kulɛ ji̱ bi kɔn nyiey. Mi ŋi̱c ji̱ nɛɛkɛ kɛ nɛɛku cikɛ päc ku ko̱o̱r nhɔk. Ɛ nyɔk bi kɔn mɛ cuɛ rɔ mɛ nhikɛ kɛ di. Tin mɛth kɛ jɛ ko̱o̱r yɛ muɔ̱ɔ̱k kar ku pa̱r kɛ kar kɛ bɛ mɛɛt ɛ cɔl. Mi wi̱i̱ thil mɛth ba i̱ puɔ̱t. I̱ yɔ mi wëë te mɛth bɛ ɣöör cɔl bɛ te ɣöör. Mi go̱o̱r ɣöö nyieny yɛn raan i̱ ciaŋ. Ci wut te bɛɛr cɔal i̱ Kiir. Kɔn raar buɔl diaal mëë ni ya jiök ɣöö canɛ rɔ̱dan Margaret Duel kɛnɛ Buay Rɔl Nyaŋ kɛ Malɔŋ kɛ Pagan Amum kɛ jäl kɛɛl kɛ ɣöö di. Ala Kiir cɛ jäl alone. Kiir jälɛ kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Cɛ Nuäär nyɔk dɛɛkni jäl kɔn kɛ ɛp kärɔ̱. 63 ka kɛ Kiir. African Union jakɛ Kiir. Mɛrɛ ni Yoweri Museveni jakɛ jɛ. Liɛth bɛ kulɛ kɔk nɛy diaal mɛ UN jakɛ jɛ. Tin bɛ kulɛ kɔk nɛy diaal kakɛ Kiir. Jɛ la riac yi̱k ɣöö ko̱r Kiir mi go̱o̱r ɣöö nyiey Riɛk Macar mi go̱o̱r nyiey kɛ Kiir la puɔ̱ny liɛth la liɛth. Liɛth mi kulɛ kɔk na. Jɛn ba thar kɔn dɔk kɔ mac pɛl kɛ tuɔtdɛ. Liɛth. Ko̱r liɛth mi ca bok. Ɛlɛ ŋi̱n gal car mi̱th diaal ti ca mɔc kɛ pek dɔlɔr ti. Thil ram di jiök nɛnɛ cu lam go̱rɛ ji̱n ŋa̱m rɔɔd bɛl kɛnɛ tɔɔc kɛ pi̱w kɛ ŋu. Cɛn dee nhɔk kɛ ŋa̱c jɛ ci kɛ ŋa̱c jɛ bɛl kä. Ŋa pur kɛ bɛl kä nyun a wi̱i̱ mac wek Kiir, wek Kiir ŋa̱c mi liŋ a wä wee rɛy kakä dɛ mi cu rɛy kakä du bi ŋa̱c wä bia mɔŋ yɛn a ji̱th. Wek Kiir cɛ da̱k thil ram mi maar kɛnɛ ŋa̱k thil la gua̱n thieek du mi liŋ yɔrɔ. Ala wä mi ca liɛth ca thar a bäk mac pɛk kɛ tuɔt dee ko̱r dee wi̱i̱r a cu luŋ kɛ Kiir. Cɛ Yoweri Museveni cɛ dee mɛ jiök i̱ dec ni ku bäkɛ ŋa̱m bɛl kɛ ŋɔaar ni dhɔr cu lam ni a gua̱a̱r tëë rɛc. Dee Yoweri Museveni ŋa̱c ɛ wä dec ni cɛ wä cop kä Nathir. A ka̱n a nɛk kɛ ɣöö cop du kä Nathir ɛn gua̱a̱ndan. Di ŋa̱c wi̱i̱ ben bi jiääk. Mi cop ɔ live ci bi luny jɔk kuan ci bi rɛc mɛ ci bi cam ci bi bul. Mi puɔ̱ny ni cop kä Nathir bi ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ bi ku muɔ̱ɔ̱ŋ bi ku kut Jesus Christ. Ca dee nhɔk ɛ Yoweri Museveni. Thil ram dee jiök ɛ Kiir bi ŋa̱m bɛl kɛ ŋɔ̱a̱r. Cɛ dee nhɔk. Mɛ nak ɛ kɔnɛ ɛ Ɣɔyɔl. Ɣɔyɔl ɛ lo̱k Riek Machar wä buk kɛ yɛ. Kɛ 2014. Wëë jiök ko ca ji̱ 4 million dollar la ka̱m kɛ ji̱ pay mi wi̱i̱ Ɣɔyɔl ja bukɛ. Kä pal lo̱c. Ca ji̱ mɛ yio̱c cuɔl cuɔl wä di jɔ̱ŋ. Riek Machar, Riek Machar tekɛ jiɛl. Wi̱i̱ kɛ ci dee jiök kä duul. Yɛ ji̱ gɔl a i̱ la ya jiök ɛ bɛ rɛ yiɛr ɣöö kɔn canɛ lɛl regime ko regime mɛ. Canɛ rɔ mal banɛ gɛr regime. Again, Ɣɔyɔl thar wa dom kɛ may pɛl kɛ tɔ̱dɛ. Riek Machar la jiök ni yɛn no pan lan ni jɛ kɛ mal ji̱ gɔl a i̱ la ban kɛ ŋä la video. Kɔn ga nath, kɔn nɛ nath. Regime change thɛm bi kɔn luäk thi̱n. Mɛn dee yɛ luäk ɛ ji̱th bi luäk kɛ ki̱r kɛn ɛ gɛɛ. Ɛ Mamet. Ko liɛth ci kɔn ɛ ba̱ny gat car mi dhɔl mɛ. Liɛth dan. Ko kɔn näk ɛ jɛ. Cɛ Nuɔr kɛ lo̱k kul naŋ ɛ jɛ. Cɛ African Union ka̱n kɛ jɛ. Cɛ rɔ go̱r mɛnh diaal wänä kä Addis Ababa. Cin toni nyaadɛ kɛ Yoweri Museveni kɛ Umar. Ko ɛn CP tut kɛw ni kɛn te Juba. Cɛ kɛ nööŋ ni wal kɛ 2013. Cɛ Yoweri Museveni nyɔk nööŋ ni. Ku Yoweri Museveni lɛ wiak ko̱ŋ mec ko ca sanction kä kar guur. Kä kɔn thilɛ kɔn liɛth kä thilɛ kɔn määth. Kä thilɛ kɔn kar ca kar kɔn diaal naŋ a Kiir. Ni di bum ni kɛn ci Kiir gat ja̱a̱n diaal gat car mi ni diaal cɛ kɛ thol mɛ jäpɛ. Cɛ kɛ mɛ kɛ mɛ ji̱ tɛ̈r ran diaal te thilɛ gua̱a̱r dee ran mɛ jiäk ɣöö dee wur ram ran näk rɛy ɣöö a la ɣöö dee la läk rɛ läkä. Nyuun na wi̱i̱ mac kɛ wur ram ran la läk rɛ läkä. Dor Junub Sudan ti thik ti thori. A wä kä African dɔ̱diɛn. La ran a läk ni jɛ kä duel a gua̱a̱r lom a ciek dee thi̱n cɛ wur ram ran kɔn näk. Mi wëë keer bɛ jɛ ca näk ni gua̱ndɔɔŋdɛ wur ram ran. La bak raar kɛ carɛ. Ɛ tɛm i̱ Kuoth kɛ ku luäk ɣöö nɛnɛ wur ram ran la kua̱ pek gua̱a̱r ci tɛth thi̱n ciɛ dɛl. Ey, la ran a pak la bä thar a tiɛ nhial. Kuädi. Ɛ kɛn kɔn ti thil kɔn ŋi̱th, ŋi̱th. Thil kɔn brain. Ŋi̱ kɛn ɣöö ci bi nyɔk lɛ wa ya ikɔ jɛpɛ. Ɛ ni ji̱n wa gat dun mɛ yɛl wa daap Ŋundɛŋ. Ɛ ji̱n Nuɛr weu. Kiir, kiiri. Ci kɔn ba̱ny liɛth dan, liɛth gua̱ndɔɔŋdan. Ciɛ ku dee gat car mi ti la, ti kɛn gua̱ndɔɔŋ kiɛn mɛ luäŋ a jek ɣöö dee ram ram ran nɛk. Ciɛ ku dee kɛ ku ran wee, ba dee ram ran kuɔ tok. Kɛn gua̱ndɔɔŋ mi la ca gar, gar ba kɛl kɛn gat car mi diaal. Ram lum ci la dee thar jiath. Rɔɔdɛ ŋaap, mi ci jɛn nyirɛ mɛ kɛ wee kiɛ thar ram nhɔk ŋak thi̱n, mi ci rɔ pal piny ciɛ mu dɔrɛ. I̱ ti lom rɛ kam dan wee kiɛ thil ram lum kɛnɛ ŋak. Thil ram ci kuɛn kɛnɛ ŋak, thil ram mar kɛnɛ ŋak. Thil ram ŋɛth rɔ kɛnɛ ŋak, kä thil ram tɛr kur kɛnɛ ŋak bä. Ŋak bä rɔ, bɛ thar jiath. Mi lo̱c jɛ mi lar mɛ. Cäŋ wee ji̱th mi banɛ bä loc thi̱n. Na banɛ bä loc lum, kä banɛ bä loc mi̱eth kɛɛl, kä banɛ bä loc kä thuɔ̱k. Kä wecdan kuäärɛ ɛ kac bay rɛn a daar, ku kiɛ la diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ku Riek Machar la ŋuɔ̱ɔ̱ndiɛn. Nyir kɔrɔ kɔn dɛ. Thar ram mar kɛnɛ ŋak. Raar cia lo̱n ca thuɔ̱k lat bi pak lak bar bi thar rɔ tiɛɛr nhial. Bi wi̱i̱du tiɛɛr piny. Ala wä yɛn nɛy tɛr ko̱ri. Ca yɛ bi kul jiök ko̱ri ca tɛr. Ko ko̱r tɛr di tɛr jɛn ɛ cia päl ni kä gat deet. Kɛnɛ taŋ gi̱nyɛ. Kɛ gat wi̱i̱ gat kuɔth. Kɛ gat wi̱i̱ duel. Ma tɛr yɛn ma ci ko̱r. Lat ni ci thuɔ̱k. But ko ci yɛn a go̱o̱r lar kɛ thuɔ̱k wecdun. Wecdun ci yɛn kac dee kuany ala kuäär ba yɛn ɛn daar. Kɔn diaal ji̱ kɔn kɛ death certificate ni mɛn. Kɛ wä Kiir Mayar mi kɛn jiɛn wi̱i̱ kɔam ciɛ jiök kɛ 2021. Ran cia wä Junub Sudan tëë mal. Ran ci ja̱ lar tëë mal Junub Sudan tëë mal. Mi kɛn Kiir Mayar kɔn jiɛn wi̱i̱ kɔam thilɛ mal a lat yɛ bɛr yiër. Yɛn guic nɛ waŋ tuut lual la wä di wä tëë ciek ram cɛ dhɔm kä yɛ. Mi wuna wi̱i̱ ma kä Junub Sudan la mɛn wakɛ kɛ wuni. Nyɛr kɛ nyir jiɛk ma ram ciɛ dee nyir lar. Wec kiɛr mi ci rɔ jiäk lat thuɔ̱k ci bi nyɔk. Ala ɣöö ram bia maar ciɛ ram manɛ kä Junub manɛ kɔn kä Kiir kɛnɛ gɛɛ. Ko kä ji̱ kiɛn dakɛ ji̱ ka̱a̱cni kɛ diaal. Ala ɣöö nɛ tɛr kɛn kuän, mɛn ni pananä kiɛn. Liŋ ni ɣän kiɛn tuarä kä Jubɛ ɛn tɛmɛ. Ala ɣöö ɛn tuar. Ala cɛ lɔcdɛn ciɛ riɛ thac lom kɛnɛ thac kuan. Wec Nuer community lo̱cni riɛmdɛ pɛn America. Gua̱a̱n di rɛ cɔl panan thi̱n di kul tuar kuamɛ di tuar. Ala yɛn ya yɛn ɛ di dɔm ni thil rum mɛ panan kun mɛ par tuar kun. Ko thil ram dee wänɛ nɛy. Yɛn ɛ Jubɛ ɛn tɛmɛ ci ta pen kɛ tuar thi̱n mi ɛ kuäär Nuäärä. Di par tuar. Ala wä ca kɔn gak rɔ bi ji̱th kam ni ci ley. Ci dee lar wänɛ nɛ kɔn ba kɔn kam raak rɔ bi ji̱th kam ni nɛy. Kiɛ bi ji̱th kɔn kɔn ji̱ rɔ bi ji̱th kam ca kɔn la dhuu, la dhuu. Ca ŋuc riɛk nɛ jiäk jiäk nɛ Kuoth. Ala luɔt tuar rɔ kuec kɛ jɛ. Tuar wec. Cu tuar mëë kɛk. Mi ŋäc ji̱ riɛm mi lony wec guur cu mëë kɛk nyɔk ji̱ panan. Cu mëë pa̱a̱raar. Thokdu. Ci ji̱n panan. Ala riɛm mi lony kɛn mëë rɛ pɛn kɛn. Wi̱c kä cakɛ cua̱th. Mi wi̱i̱ panan kɛk ba thar dɔm a pɛk ɛ tuardu. Cu panan kɛk. Min te kɔn thi̱n ɣöö ram mi da̱a̱n wuth riɛm piny kä jak mer kä pɛn. Cɛ man dɔɔn kɔn cɛ wi̱i̱ luɔ̱n gua̱n dɔɔn kɔn gua̱n dɔɔn kɔn ti dɔŋ. Ɛ jɛ ram ba dɔm tharɛ kɛ mac. Bɛ pɛl kɛ tuatdɛ. Cäŋ ca thar dɔk kɛ mac pɛk tuatdɛ canɛ ku luny dho̱r kɔn mi ji̱n panan. Bi kul bi loc gua̱a̱ pänɛradu. Bi loc gua̱a̱ luɔ̱mdu mi la wi̱i̱ thi̱n. Bi loc gua̱a̱ kɔaŋdu mi maawdu mi. Ram ëë la meri mi dan bia kamdu mi nyɔk mi lat yɛn cu mi ŋun kiɛ mi ya wi̱i̱ kɔaŋ cu tuar nyɔk kek. Cu nyɔk kek cu nyɔk pɛl. Ala ɣöö tuar ji̱ kɛ ruɔdɛ ɛ balaŋ cua lɛ balaŋ tuar ta lɔac ca lät gua̱a̱th te riɛm. Kä pɛn mär thi̱n kä ca wi̱i̱ kɛ cua̱th. Raan ci ruɔdɛ a cɔl panan. Ɛ kɛ Jubɛ dhɔr muɔ̱ɔ̱r dhɔr lom muɔ̱ɔ̱r. Ɛ jur thɛmɛ rɛw di warɛ bi tuar thi̱n. Ci lan ni kɛ ba cua̱th di di. Nyuun a wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Ɛn i̱ jɛn a luɔc kä nyiŋ kä ti kɔŋ lat ɛ kɔn nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ mac bä ala ɣöö nɛnɛ ci ram kek rat ti ŋuɛ̈ ci kek rat ni diɛl tekɛ mac. Ala ɣöö nɛ canɛ ti thi̱n canɛ ti thi̱n mac kɔn ji̱th kɔn bɛ jɛ wi̱i̱ mac. Kɛnɛ ŋundɛ yɔ. Ci ma yam mi ŋot raar ɛ wa lä kɛ juac kɛ thil wa wi̱i̱ thi̱n ala ɛ bɛr. La liŋä ni jɛ Kiir nɛ la pal i̱ wa ci Kiir li̱w bɛ li̱w run muɔlä kɛnɛ thaar ɛ i̱ wa ci li̱w thiaŋ. I̱ yɛ bɛ cua̱th wec ɛmɛ. Bɛ thal i̱ ciɛk mɛ kɛn gat ɛ kɛ man dɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yaŋ kɛ man pɛlɛɛk. Ala Jinub Thudan thar ɛ kua dɔk mac pɛk kɛ tuɔt. Ko min ci Wulony ɛ ku lat kɛ lat ɛmɔ ala Wulony ji̱n Wulony ɛ lat ɛ yɛn ɛn cu la ca ɛn turun ko ɛn cu lam la ŋa̱c ram ɛn ɛ dak thaar. Ɛn la ŋa̱c ram ɛn ɛ gaak. Ram ɛn la nɛy diaal cia ram mi thil nɛy riɛk cia mi nɛy te la wä kakä ciötdɛ. Ɛn ram te nɛy kɛ riɛk la ciötdɛ a tekɛ lany kä thok dänɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar thi̱n ciɛn a woc. Mi ŋuth ŋuth cɛ ŋuɔk thi̱n ko̱n mi cɛ raan dhɔl dhɔl jɛ mi Kuoth ciɛn a gɛr mi lo̱k mi nhɔk ciɛn a gɛr. Jɛn Wulonydun Wulonydun Wulonydun. Cɔ nyaadun cɔ Nyɛruɛc. Nyɛruɛc nya Kulaŋ ko cɔw ku ŋuan kɛn cɛ kɛ nɛ ko̱r kɛ wek Kiir. Ɛn lɛ la käm Kiir bil däkä Kiir. Ko ji̱ tɛɛr a diaal kɛ cɔw ku nyiaar. Jɛn nyamɛ dan wut dan yɛn bi Nyɛruɛc mɛ kuɛn kɛ nɛ cu lam. Mɛ ku kuɛn Nyɛruɛc kɛ rɔ. Ɛn a lɛ nyimɛ dan gat car mi dhen ɛmɛ mɛ la guic ciɛ gɔɔk. Ala kɛn ɛ yaw yaw nɛ gat iti. Ko kɛn ji̱ tɛr gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛn ram mi cɛ mi wä kɛn kac ɔ kac ɛ te ɣöö cu lam mi cɛ nɛ cɛ kɛ jiön kɛ wec Kiir thil thuɔ̱k gɛ̈thin. Ko bɛɛr ca cuŋ kɛ kac. Ɛ jɛn lo̱ny kɛ riɛm ɔ kä pɛn kɛ mer. Bun lia̱a̱dɛ ciaŋ ɛ jɛn ɣöö kɛn wi̱i̱ kɔn diaal bikɛ tool kɛ 2026. Ala ɣöö forget about Juba. Wi̱i̱ kɔn diaal kɔn gat car mi dap kä ra̱a̱c ɛn ni bi ji̱th ku ra̱a̱c mɛ ji̱k ala kɛ ŋɛth. Ala ŋɛth. Kɛn tɛɛr la yia pɛl including Doctor Wukony. Ko la yia pɛl kɛ la yia pɛl kɛ. Run bi raan a pak la guar bɛ ŋuɛni yɛ thar bi raan bia kɔ ga̱a̱c. Ŋakä mɛ yɛ thar la tiɛth nhial kä la pal ni ji̱thɛ. Ko la yia pɛl kɛ. Ala true colour ran bi raan a nyuth run. Kɛ ti gat a ciɛ ji̱ mɛ thar ni tun tun ji̱n cu la nyuth true colour run. True colour. Ram a kɛn true colour nyuth rɛy wa ŋakä kɔn. Mi ni lar ram a kɛn Kiir Mayar cua lɛ di ŋi̱i̱c jɛn Kiir kɔn ŋa̱c mi dan mi la lɛk ikɛ. No. Okay, kä ji̱th mɛ jiɛn cɛrɛ mi ji̱n mɛ nɛmɛ ci jiök. Ci jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi ci nɛy rual ni ram ɛ bi lɔ wi̱c na lɔ baŋni bi na nyun mac ɛ bɛrɛ dɛy ci cäŋ kuny Kiir piny ba Kiir bɛ lɔc cu lam ji̱th ɛ ku rac mɛ jiɛn ɛ thil ram maar kɛn wi̱c in gua̱a̱. Ŋundɛŋ cɛ thäk na dɔk ɛ mac cɛ pɛr kɛ tuat in kɛ da̱ŋ. Ram mi thil true colour ŋa. Mɛ cieŋ kuäär Kuɔth ci na liŋ ci na kɔn nyieny thi̱n. Ala ɣöö lom muɔɔr Kiir kɔn jɛ pɛn ɛ ala ɣöö mi kui̱ci ɣöö Kiir true colour cɛ nyuɔth. Kiir cɛ true colour cɛ nyuɔth, so why not me? Ɛn cɔw rɛ ci panan. Thil gat panan mi tëë gat panan mi ci liŋ cuɔl a mi ca dap gat panan. Bɛ yio̱ri raa duɔl bi naŋ a jur raa gat can mi thil a ber naŋ a bi yar kä Jubɛ. Gua̱a̱r ci panan. Yɛn kɛl bi liŋ. Mi tëë nɛy ti ci la kɛn a pek gua̱c thɛr yɛn rieth thi̱n yɛ thor bi yɛl tuar ɛn ɛmɛ wec ci pɛn ɛn ci bala. Mɛ jɛ ram mɛ tuɔk tuar mɛ tuɔk tuar mɛ ɛn tha tay mɛ tɔr nɛn. Kan gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n kan nɛ cop di kulɛ wee bi raar ram mɛ kɛ mɛ kap bikɛ ŋu kɛ ba yi kulɛ kuɛn wut te yot ŋuan. Nop tuar ɛ duŋ wec nɛy ti bi mɛ tuar ti göl kɛn ɛ yio̱w. Ɛn mi damɛ tuar ɛ tuar ɛ kɛ bɛɛr ti cuŋä. La Junub ɛ cɛɛr. Mu ram ram ci tɔr kɛ ba lom jɛn kɛl bi yɛn a ŋa̱c mi ti ram ci jiök cu lam bä wi̱r jɔt jɔn yi kuɛn dan dak la lom muɔr Kiir. Rɔɔdɛ go̱o̱r ram dɔ̱ŋ wëë kuɛn nya luth pär. Kɛ ko̱ Kiir thil nyamä dee bak ra cia Kiir Mayar wä ŋɛɛ jɛn cɛ bä kuɛn ko̱ ni jɛn. Wä duŋ ko̱ cɛ dee kuɔrɛ wa Kiir Mayar ca dee pär dee ni ŋuɔ̱n ci dee ni pa̱a̱r kuɛn jɛ Kiir. Ci dee kuɛn kɛ South Sudan cäŋ ni gat di cɔl i̱ ciötdɛ gat ni ɛn ni Kiir na puak thi̱n cä pälä jɛ. I̱ wa Kiir bi na thok cä pälä jɛ kɛ la cärɛ kɛ Kiir dee Jubɛ. Päl ɣöö dee lɛ kuɛn mi tëë lɔ muɔr ci jɛ cu lam bi tuar a kuɛn la tuar ci cɔwdä thil gat i̱ cɛ dapä. Thil a bulä mi cɛ puɔ̱t. Kä thil ci nɛy te thi̱n kɛ wä bulä puɔ̱t kä cɛ bulä mi puɔ̱t. Jɛn kɛɛr bä la̱t yɛ. Ala wee Kiir kɛnɛ gɛ̈k kanɛ kɔakɛ tuar mi tëëkɛ lɔ muɔr ci jiɔ cu lam inɛnɛ i̱ panan la pek guay tok dɔr thi̱n kɛnɛ guay cɛ do̱ny thi̱n. Ɛn ciɛn a pek bul cɛ dɔny. Ciɛn dee kɔt wa wi̱i̱ kɔtdä kä kuay mɛn piny kualɛ wä do̱ny guämi isɛk. Mi tëë ram mi jiɛn tuar ɛ tëë gat bä da̱p ɛ a yɔr bat cieŋ bi riɛk da thuɔ̱k. Bi nɛ jiök tuar yɛn kä Uganda ma ti thi̱n tuar yɛn kä Jubɛ ni dhɔr nyam nyam ni. Tuar yɛn dhɔr dhor diaal ti kɛ dhɔr a kɔn nɛ na lo̱c ni riɛmdɛ kɛn mer. Thɛr am bi go̱r ɔ lom kɛ jɛ. Wuna wi̱i̱ ma̱a̱c mi ci rɔɔdu kɔk i̱ tuar i̱ dɔŋ bɛ ji̱ dap gat thilɛ gat i̱ bɛ dap i̱ wec nath ɛmɛ. Ɛ jɛ la ji̱n kä jɛ la gat i̱ bi dap i̱ mi wi̱i̱ wä te luɔp luɔp. Bi ŋa̱c ɛ wä gat car mi̱th ɛmɛ bi dap gat i̱ tuar i̱ tuar i̱ gɔaa i̱ luɔp muɔɔr i̱ tuar. Bi ŋa̱c ɛ wä gat ɛmɛ ba lɔ go̱o̱r ciaŋ dɔ̱diɛn. Jɛn kɛl bi yɛn liŋ. Mi ji̱n tuar inɛnɛ ɛ tëë mi te ji̱ jek yɛn tuar ci na kɔn tuar i̱ wal pal kɛ nɛ yɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ riɛk. Ci lɔɔl. Jɛn kɛl bi yɛn a liŋ. La cä lɔ kä kiɛth ya̱thin kɛ wec kiɛɛr, wec kiɛɛr mi nhakä thi̱n ɛ. Ci jiɛn ni Jubɛ kärɔa ala ɣi̱i̱r rian ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th cakɛ yiɛth kä piny, cakɛ yiɛth kä piny ɛ bɛ wee lakɛ ti dee kɔn cuath ŋä kɛn diaal. Dee na kulɔ kɛ Jubɛ. Nyu na wi̱i̱ ma̱a̱c te na wi̱i̱ ma̱a̱c. Ayo wai wec kiɛɛr, wec kiɛɛr cia wec kiɛɛr wec gɔaa wec in ji̱ ji̱k wä mi maar mi ben ji̱i̱th. Mi ka̱n ni wun mi dɔ̱diɛn mi gɔaa mi ciɛ gan mɛɛr mi ciɛ gan nyimaar ji̱i̱th kɛn gan nɛɛn wun dɛŋ. Ey kɔn ji̱ tɛɛri. Yɛn ji̱ tɛɛri, yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri tɛɛri, ji̱ tɛɛri diaal. Wulony. Kɛ yaw yaw kɛ ɣän kɔn ɛ Kiir kɛ Yuɛr Museveni kɛ Riɛk Macar kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ Bul Mil kɛ Makuei Lueth. Kɛ wumɛr kɔn nɛy ti ɛ kɛn, ɛ kɛn raan ci rɔ dɛr kɔɔr a kiɛ mi tëë ram mi go̱o̱r mi tëë ram mi ci kɛ wi̱c mɔn cɛ ku thil gua̱a̱k gɔaa mi ca na nyier thi̱n bä mi cɛ thil gua̱a̱k gɔaa ci gɔaa wi̱c ma yɛn ni thi̱n man rɔ kɛ ki̱th. But kɔn nɛy ti wec ra wec tɛɛri. Yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri tɛɛri, ji̱ tɛɛri diaal riɛk mɛ bi kɛ yɛ ŋut ko di. Ti kɛ nyiŋ 91. Ɛn kui̱ yɛn thärkiɛn. Kɛ ji̱ tɛɛri. Ala tɛɛri ti kɔn ɛ kɛn da̱k kɛ Junub ti mi la wi̱i̱ dɔ̱ŋ ɛ nyiŋ kɔn ɛ gat rɛy cieŋ ci rɔ bi lar kɔ cieŋ bi lɛ cɛ kä ciɛ Kiir. Kɛ ti kɔn ti bäkɛ nɛy ni wal kɛn kɛn duŋ ga̱a̱c tut. Bäkɛ 91. Wäkɛ wumɛr ko ca bɛɛr bä ka̱n kä yɛ. Wäkɛ Yuɛr Museveni ko leny kɔn kɛ ria̱ŋ kä tëëk puɔr yiëth wi̱i̱ kɔam kɛ next door neighbor. Dee piɛl embarrass. Ɛ kɛn kɔn nɛy ti ci nɛy ti connected. Ala wä ca kɛ rɔk ca thar rɔk ɛ Nuɛr kɛnɛ Jɛɛŋ kɛ wumɛr kɛnɛ Junub. Nyu na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri tɛɛri, ji̱ tɛɛri diaal riɛk mɛ bi kɛ yɛ ŋu da̱k gɛ ci ŋɔ. Ɛŋu ci lɛ dueerɔ guɛcɛ rɛw mɛn nyaŋ, rɛw mɛn nyaŋ ɛ bil pa̱a̱m. Guɛcɛ rɛw mɛn nyaŋ, guɛcɛ rɛw mɛn nyaŋ, guɛcɛ rɛw mɛn nyaŋ. Ɛn gui̱dhan ni bil kɔn naath gui̱dhan. Ɛn gui̱dhan ni bil pa̱a̱m ɛ cieŋ mi tɛɛyɛ a cia mɛ näŋ ni Nuäär. A cia lɛ näŋ Nuäär. Ɛ yɛn ji̱ tɛɛri, ɛ yɛn ji̱ tɛɛri. Ëë ci lurɛ kɔk nɛn ni lar jɛ nyiŋ diaal kɛnɛ pay daap kɛ nyal liac ni gat car min daap kä raacnɛ. Kä wee rɔ kä area lurɛ kɔk. Ca Junub thol lar wee bi kuoth a kan. Ram mi kur däman la jiök bä raar duel inɛ nɛ yuar ji̱ ma. Kä nɔmɔ dɔɔnɛ ca gudu a cia tuɔk wee dan kɔn Junub in kɔn gaat nath. Gudu a tuɔk jɛ ɛmɛ dan ci kɔn diaal kɔɔr. Ca ben kä Junub. Kua̱r jiäk. Kuäär mi la jiöŋ mi la cɔl man dɔr mi cɔl bɛ raar kɛnɛ gurɛ mi pay ruet. Kɛ ciekdɛ kɛnɛ man. Ala Kiir ma yabä la wee ti na bä cia Kiir turuk lɔŋ ma cɔk nhɔk kɛ Kiir kɛ Kiir turuk kɛ Kiir. Puɔ̱nydɛ jiäk kɛ ji̱ kɛ nɛy kɛ diaal. Kuäär mi gua̱n dueeri mi te wi̱c ji̱ dueeri mi kɛm ni ji̱ dueeri. Nɛy ti jiäk ti thil kar la raan wen ni kar bi Kiir mi kɛ mac bɛ pik bɛ kar wä nɛk bɛ wä. Bɛ lurɛ kɔŋ ci jɛr bɛ la lɔc ko̱t kɔn tɔ kɔn ko̱r ram mi kua pik ni macdɛ bɛ yuat gua̱a̱ŋ go̱o̱rä ko̱di. Thil ram ba jiök ji̱n cual inɛ ko̱ ciötkun cakɛ cuɔth Kiir. Cɛ gua̱ndɔɔŋnikun gɛr. Cɛ ciötkun cuɔth. Ala wä tëë nɛy la wä nɛ mi ci wä kä America ba i̱ tuɔm kɛ wäl bi cië model cu pa̱r wec. Yɛn ji̱ Jubɛ ca ala wäl ca tuɔm nɛy mi yɛn a lar ni ci kɔn ca tuɔm tuɔm ni gat Jubɛ ko̱ gat Jubɛ. Pä lurɛ kɔŋ. Tëë nɛy ti cuɔ̱ŋ a bɛr kä ram dhɔr gua̱ndɔɔŋ mɛn nɛn mɛ cuɔ̱ŋ a bɛr kä Jubɛ mɛn tɛɛ. Mi ci wä wi̱i̱ kä Jubɛ dhɔr cɛ kulɛ tɛth. Mi ci wä jiök dhɔr guut dɔ̱ŋ i̱ wi̱n bɛ jiök i̱ Nathɛr kä Nathɛr tëë duel ca cuath Kiir. Gak kɛ dɛl ca kɛ näk ca dɔŋ yɛ gärop ji̱th ka̱m ni kɛn mɛn. Ala wä cɛ tɛth kɛ kal kä Jubɛ kal di̱i̱t tëë thol bi yɛn ca rɛy kal cɛ rɛ kɔk ti pay yɔ̱r wi̱c nyaadɛ. Ala nɛy dee kual a wa kɔn mëë bä rɛy ka bɛ ka ca nɛy tuɔm tuɔm wä nɛy kɛ tuɔm wä ni Jubɛ. Kɔn tɛɛ kɔn ku yio̱w la yop piny ni kɔn ti kual tɛr ko̱r kɔn ku la wiee tɔ̱ dhɔra. Gat i̱ Jubɛ tëë kum mun la go̱o̱r bi kɔn diaal a cieŋ kɔn nɛy dee juɔc kɛ nɛy dɔr wumɛr nɛy kɛ thil luäŋ ada. Cikɛ rɔ jikɛ la cikɛ cien na lo̱k kual thal kɔn kɛ Kiir. Cam kɛn nyin kɔn dhɔr nyam nyam na. Ku Kiir la jiɛn bikɛ Kiir ben jiök i̱ bɛ wër la Kiir jiön kɛ gueny ɛ wa kä Nathɛr wa bok. Ca ŋɔc cu riɛŋ nɛ jiäk ɛ jiäk nɛ Kuoth. Thilɛ wut bä ciɛ rɔ lɛ kɛ ko̱o̱k wuni diaal i̱ jiäk Junub ala ɣöö wut ram ran kɛn wut jäŋä nɛy dɛ maar kɛn kä Junub kɛn da̱a̱r ɣöö kɛn nɛy kɛn do̱r ram kɛn do̱r ti. Gat cal mi ni ti kui̱ kɛn ɛ ɣöö nyuur kɛn ma̱a̱c, nyuur kɛn wi̱i̱ ma̱a̱c. Kɛ ɣöö di cäŋɛ bɛ ben Junub Thudan, cäŋɛ bɛ tekɛ, cäŋɛ bɛ Kiir jiɛn wi̱i̱ kɔam ɣöö nɛy ba lɛl kɛ ŋuɔ̱t. Bɛ ben ni thuɔ̱k. Ala Nuäär kɛn Ja̱ŋ ci kɛn wi̱i̱ nyɔk. Ci kɛn wi̱i̱ nyɔk. Kɛ ɣöö ca kɛ yuuth, ca kɛ yuuth ɛ tɛt, ca kɛ yuuth ɛ Equatoria ni, ca kɛ Nuäär ca ŋuɔ̱c piny, ca Ja̱ŋ ŋɛw. Ala gat car mi ca lɛ Ja̱ŋ mɛ. Cɛ kɔm bi jek kɛ election kä South Sudan. Ɛn tɛmɛ guic yɛn mɛ ciɛ thil kɛ kä Junub tɛn Nuäär thi̱n kɛn Ja̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn mɛ, ɛ ɣöö kɛn ben mi lar kɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ wä ben mi lar kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ rɔ jiɛc kɛn diaal. Nööŋ nɛ ji̱n ŋa̱a̱ cɔal ɛ Col Lam kä ji̱n ɛ cɔal ɛ aŋu a yɔr ɛ thɔŋ mi. Ala ɛn kɔm mɛ go̱o̱r jɛ kɛ ɣöö thil te riɛm gua̱a̱r dɔ̱ŋ kä nam ɛn kä Junub. Kɔn ɛ thi̱n kɔn nyɛ jäŋ guic nɛ lui̱t. Ku nyɛ yuk rɛn ni lɛ yuk. I̱ yɛ gun nɛ wee gaak nɛ kɛ true story. I̱ yɛ gun nɛ wee wä nɛ rɔ̱dɛ united. Thil nɛ nɔbɔr ca Nuäär thuk ca Ja̱ŋ ŋɛw. Bɛ do̱r diaal naŋ Junub guic nɛ lui̱t. Ala ɣöö min bi nɛ kɔn luɔ̱ŋ kä Junub Thudan ɛ ɣöö ɛn ji̱th kura bɛ nɛ jɛ wi̱i̱ ma̱a̱c ko̱di. Bakɛ yuth ni violent. Nyuun na wi̱i̱ ma̱a̱c te na wi̱i̱ ma̱a̱c. Ɛ jɛn bi nɛ luäk. Ala Ja̱ŋ kɛ Nuäär. Violent mɛ mi thuk kä rɔ jɛ ca kulɛ confuse jur diaal dee tin thɛ wee ko̱mi kɛn kɛ Nuäär däk kɛn Ja̱ŋ kä Junub. Thilɛ gua̱a̱r dee coth kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱r i̱. Nuäär kɛn Ja̱ŋ ba kɔn däk ni kɛ Junub. Bi kulɛ coth. I̱ yɔ cikɛ coth. Cikɛ nɔmbɔr ɛn cikɛ tɔ̱w. Kɛn gat cal mi ni ti ca kɛ kuɔn Nuäär kɛn Nuäär Ja̱ŋ. Cɛ election dee jɛ without Nuäär cɛ dee tuɔɔk kä Junub. Sɛp. Mi la ya car rɛy tekädɛ ɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ wec bi ni nyɔn jɛ kɛ pi̱c gua̱r. Ko ba election ɛ bä lat i̱ ji̱th ɛ ben. Ko thil wut gɔaa yakɛ yup. Mi derɛ cuŋ bä wä bä Kiir wi̱i̱ kɔ mi ci ɣän. Kɔn ɛ wundɛ kɛ ji̱th kɛ mamet. Na wi̱i̱ ma̱a̱c kɛ na ɔ ŋa gɔaa mi ci ɣän kɔn ɛ gat iti. Mi nyi ruac bɛ wä ɛn ciɛ Kiir yɔ. Kä jɛn pay mut ɛ Kiir ci tëëk kä Juba. Ala wä nɛ Ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn united. Kɛ ko̱r thim bi kɛn a jek kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä South Sudan. Ɛ bɛ thim bi kɛn a jek through violence. Nyu na mɛ lar wal liŋ yɛ. Ma tekɛ wi̱i̱ kam kä Jum thil ram cikɛ jiök kɔm mɔ nyuɔrɛ jɛ yɛn Ja̱a̱ŋ i̱ gɔw yɛn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ jɛ. Pal ɣöö tekɛ riɛk kɛ Nuäär, pal ɣöö cikɛ däman yɛn Nuäär thuk. Nope. Kiɛ mɛ yam tëk wi̱i̱ kɔm nan thil ram ci jiök mɛ wun Ja̱a̱ŋ. I̱ ji̱n wun mi gɔaa cɛ ri gan mɛɛr gan nyiman Col Lam ni ji̱thɛ. Nope. Thilɛ jɛ. Nyuuri jɛ ko̱r ci ruac. Ɛ jɛn ɣöö cäŋ ɛ bɛ tekɛ can ba ji̱ kɔn kɛn kɔn do̱r ɛ wä ti ci kɔn bi nyɔk. Banɛ yunh violence. Mɛ kɔn kɔm kula jek. Nuäär kɛn Ja̱ŋ bikɛ rɔ kul united kɛ ko̱r. Bikɛ do̱r kul juc kɛ ko̱r. Ci ma election. Nyu na wi̱i̱ ma̱a̱c te na mɔ yɛn ka yɛ ciötdä riɛt mi yɛn ka yɛ riɛt ciötdä. Cäŋ bi election ben. Ala wä wut bi cɔl wut ram ran mɛ. Ala nyiŋkä ti kɔn ti la nyiŋkä ti la cɔl ɛ nyiŋkä. Tin yian kɛ ɣɔw nyiŋkä. Wi̱i̱ muɔ̱n ti ownership. Cikɛ rɔ jikɛ la thɛr kɛ ownership mɛ mɛn kiɛn. Ala ca kɛ mac, ca kɛ naŋ kɛ ko̱r, thim kɛn a cɔl nyiŋkä. Mi ka̱n kɔn däk Junub nan ka̱n thar dɔm a pɛ kɛ tuɔt. Thim bi Nuäär ram ran thim nyɔk cu dundä. Ala nyiŋkä ca kɛ ka̱n. Ɛ nɛy tëë kɔn tëë thil luaŋ kä gua̱ndɔɔŋ na kiɛn. Ɛ tämɛ kɛ ɣöö ka̱n buɔ̱m ben pith. Wut ram ran cikɛ buɔ̱m ben pith. Cikɛ nyiŋkiɛn diaal tëë kɔn tëë la thil kɛ thil luaŋädiɛn. Kɛn kɛ bä man mɛ nyiŋ kɔn cɔl kɛn kɛ nyiŋkiɛn. Ɛ ɣöö banɛ kɛ luɔc jɔk kɛ ko̱r ɛ ɣöö Junub Thudan ba dɔm tharɛ mac bi pɛl kɛ tuɔtɛ. Ca bi lak ruac. Kɛ ɣöö gat kɔn diaal kɔn tekɛ Jubɛ. Ci kɛn ɛ ja̱a̱ŋ for good. Ci kɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ala wä nɛnɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ruacɛ. Ala ca kulɛ ciɛn nɛ diaal ni ko Nuääri yɛ mi tëëkɛ mistake mi ŋuŋu mi ci tuɔɔkɛ. Mi duŋ buɔrä mi te kɔrɛ kɛ puc. Mi kɛn ɛ ja̱a̱ŋ kä social media kuoth kärɔ kɔr. Well, kuanɛ jɛ kec. Kuanɛ jɛ kec ni mɛ ci tuk kɔaŋ cuɔr alɛ tuɔɔk Riɛk Macar. Riɛk Macar ja̱a̱ kec wi̱i̱ jɛ dee jiök. Gɔ̱a̱r mi te kɔaŋ. Gɔ̱a̱r mi te kɔaŋ. Ko jɛn ta̱a̱dan mi kɔn diaal ko ram mi ci lo̱k ni nɛ bɛ ram mi ka̱n ji̱k ba yɛn. Ci Riɛk Macar ba pɛl thap thap bɛ tɛŋ gua̱a̱. Ɛn ya jiök mi ci wä kä Jubɛ. Bi ciɛ nyam pay kual. Tay kɛ thämi ji̱n ci jal wut nɛr kuthär ko ba i̱ pɛl ɛ Kiir. Ciɛ jiök kɛ 2021 ba yamɛ kɛ 10,000 dollar ba i̱ lath kä hotel. 10,000 dollar yɛ bik cu cam ci tha̱a̱ŋ ɛn jäkä Nairobi gaak bi tuɔk kɛ raadol gɔ̱rkä. I̱ bi kulo däŋ ba tha̱a̱ŋ kɛn nyɔ̱ɔ̱ŋ ŋun. Nope. Hotel ɛn tɔ̱ i̱ thi̱n kuɔ̱n dɛ cam i̱. Yuɛr jɛ piny ɛ yio̱w. I̱ yɔ kulɛ wä thuk tuuk ci yio̱w thuɔ̱k. I̱ yɔ kulɛ wä wi̱i̱ kiɛ nɛn. Ci kiɛ lɛ nɛn. I̱ yɔ kulɛ wä ruac i̱ thil language i̱ liɛŋ kä Jubɛ. Nyuur kɔn wi̱i̱ ruac ni diaal luɛl yɔk. Puɔl go̱o̱p ret. Ba thɔr ci dɔk may kuän pɛl kɛ tuatdu. Gul wä kac dɔɔr nɛɛku tëë kɔn tëë la cɔɔl gal cal mi tëë kɔn tëë ca tha̱a̱ŋ kiɛn wä a Kiir ci ben kɛ diɔk. Bi kiɛn jɔn kɛ kän lan nɛɛkɛ lurɛ kɔŋni. Bɛ ku bo̱o̱r kä hotel i̱ run gul wen ɛnɛ ci Kiir nɛn kul wä cɔl gat ti caŋ cak naŋ Kiir kɛ nɛ Kiir. Gul wä kac dɔr ci thil buɔ̱m ci thil mɛc ca macdu ca luɛl piny ɛ Kiir cɛ thuɔ̱k kä Jubɛ wi̱c cu ja̱l ji̱n thaap thaap tay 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 kɛ thämi ji̱n. Ci nyam pay kual yan wi̱c nhial a kuoth thil. Ɛn cɛ lat yɛn ni what happened? Nyu na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Jɛn ma lun dan kua jɛ kec. Kɔŋ cuɔr a lɛy kɛn Riɛk Macar lɛl ŋuɔ̱ni Riɛk lɛl ŋuɔ̱ni jɛn kä Riɛk. Kun Riɛk Macar kɛn a lo̱k ba duŋ Riɛk Macar lar ba lar. Ɔ la ja lar ɛn wa ca bi lar ca lar. Duŋ Riɛk Macar tëë ti pra jɛ tëë guiɛ jɛ ŋɔm ŋɔm Riɛk Macar ba kuɛɛr. Riɛk Macar ci bia kuäär ci ji̱ Riɛk Macar ci bia kuäär bin Jesus Christ ɣän cu lam. Ɛn thilɛ ɣöö nɛnɛ mi lat i̱ kac. Cɛ ŋuan ji̱ tɛɛrä. But ciɛn ni mat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu no. A Riɛk Macar mɛn ciɛn dee mat thi̱n. Mɛn ta̱a̱ kui̱dɛ kɛ jɛ ɣöö ba käm raak kä jiɛɛl. Ɛ Kiir. Mi cɛ Riɛk Macar käm raak kä jiɛɛl ɛ Kiir bɛ cu ŋa̱c ɛ bä rɔ mat kä jiɛɛl. But Riɛk Macar ci nɛ Kiir bi jiök käm Riɛk Macar raak kä jiɛɛl ku ba lɛ la kɔm ba kuany la kuäär South Sudan a thöt bɛ ciɛ thöt ni yɛ. Yɛ support Riɛk Macar kɛ support ri Kiir. Gat cam mi da̱ŋ rɛw ti thil ram nyuur ɛ kɔm ran kɛ. Ku kɛn lɛ nyuɔ̱ɔ̱r la kɔm nɛn kɛ kɔn kuɛn kɛ cɔk kɔn kɛɛl mɛ Kuoth. Mɛ Kiir kɛ nɛ gɛɛ. Ɛ Riɛk Macar kɛ nɛ Kiir. Ciɛ kɔn kuɛn kɛ Kuoth kɛɛl. Komi ŋäc yɛn kɛn kɔn kuɛn kɛ Kuoth kɛɛl thil ram la gua̱n cuŋ kɛ nhiam Kuoth. Thilɛ jɛ mi dee kɔm Junub na nyuɔr kɛ da̱ŋ rɛw komi lo̱ny kɛ riɛm ɛ walɛ ci dhomdä. Mi ci kɛn kac kac cu la mi ca dhɔm kä Jubɛ ɛ. Ɛ jɛn inak kɛ gaan nuɔr dɔr ti dɔr ci dhomdä. Kɔm ëëdan ca käm kɛ kɛ riɛm kɛn mer. Käm kɛ jiök banɛ wä tëk thaar, banɛ wä riɛŋ thaar, banɛ wä maar thaar, banɛ wä nhɔk thaar, banɛ wä lɔ thaar, banɛ buɔ̱m ëëdan buɔ̱m dor tuŋ ŋuan ci mat dor kɛl ba mat la kɛl. Banɛ kulɛ yuth adun banɛ cieŋ lɛn dan ko ca bi lɛ naŋ jalap kɛn juɛr mi thäbɛn kɛ Kinyɛ. Ci kɛn bi lɛ cuec ko Ethiopia jɛ la truk kɛn. Ko Ethiopia jɛ lɛn dan dee kɛn ko jɛn te lɛn jɛn te mun ɛ Junub. Ɛn Ethiopia lo̱k ni lat ɛ. Dee lat anyway. Cɛ rɔ dee moc thi̱n but dee Kinyɛ rɔɔdɛ moc. Dee Uganda rɔɔdɛ moc. Dee gat can mi cal wumɛ dee rɔ nyɔk moc. Dee kula wä buɔ̱m dan ɛ kɔn naŋ thaar bɛr. Cɛ wä ŋot la kɛl. Kä luth kɔn rɔ thaar ɛn bɛr ko ci ram buɔ̱m ni bi lɛ tet. Ko ba mun rɔ jɔk ɛ jɛn. Mi yɛn ɛ kek Riɛk Macar wä kɛn nyuɔ̱th kä bi kɔn da̱k bi gat can mi kula wä gat can mi wä raar bi gat can mi dɔ̱ŋ bɛ rɛy bi gat can mi nyɔk wä raar ba nyɔk juic bi ŋak nyɔk luɛt rɛy bɛ lɔ kac raar bɛ luny rɛy. Is a like gaa luth a pär. Ɛ kuɔth la Kuoth cia puɔ̱t mɛ Kuoth. Okay, kä mɛ ŋäc yɛn ɛ Kuoth kɛn yɛn ɛ puɔ̱t yɛn ɛ cu lam. Ala Riɛk Macar cɛ kɔm tɛk Kiir ciɛ bi nyuɔ̱ɔ̱r. Mɛ ben Jesus Christ. Mi kɛn yɛn Kuoth puɔ̱t bä mi cia Kuoth puɔ̱t. Hey. Kɛ ni yɛn di ɛ cia Kuoth puɔ̱t bä. Kɛ ko̱r mi ŋum ŋum mi dee thi̱n kɛ 20 years. Generation ni diɔ̱k. Duet in a generation idan. Ɛ jiök kɔn a mëë te run 10. Run 10 idan ɛ mëë yɔr kɔn a mac. Te generation te run 10. Te gaat diɔ̱k gaat rɛw ni. Generation bi kɔn mi dap. Cɛ dap. Duet diɛn ja thi̱n te 10 years. Nyu na wi̱i̱ mac te na. Wanɛ canɛ jɛ kɛc. La wä ni nɛ mi ŋäc yɛn kɛn yɛn Kuoth puɔt. Riɛk Macar run dan mɛ te kä jiɛn gui̱i̱ kɛ ci dee jiök. Cɛ kɔm Kiir cɛ bi nyuɔ̱ɔ̱r mi jɛn te yɛn luɔp luɔp kɛ jɛ te gat can mi ku dit pɛlɛ bi nɛ la wi̱i̱ kuam Riɛk Macar bi nɛ a cɔl kingdom is kingdom ram Riɛk Macar ram dee cɔl kingdom ɛ gat det. Kɛn a taŋ gi̱ni kɛ gat wi̱i̱ duel kɔŋ cuɔr lɛ gat wi̱i̱ gat Kuɔth lurɛ kɔŋ. Ko̱r cuɔl cu can puɔt buɔth ma kal kuɔl limbul guɛ thaak. Kɛn gat diaal tɔ̱ ɛ kɛn nɛy ti kɔn Riɛk Macar cɔl kingdom. Kä kɔm nan dee nyuɔr ko̱r ci ruac. Dee nyuɔr ruac ci dee nyuɔr ko̱r. Mi jɛl kɛl bät ka̱n ni ca nɔmɔ gabɛ Riɛk Macar well, welcome to my world. Ala ɣöö min bi yɛn lɛl ɣöö Kiir. Riɛk Macar kämɛ raak kä jiɛl ko̱ jɛn. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiam ŋuɔ̱n mɛ nhiam Kuɔth mi dee yiëë raan kä Junub päriɛk. Ko kɛn ji̱ cin da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r kɛ ni yieendiɛn mɛ jɔɔk mɛ Kuoth in te nhial. Gaat da̱ŋ rɛw cikɛ dee la kɛ juac mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kɛɛp ɛ Kuoth. Dee kɛ te mac. Ko tëë nɛy ti ŋuan i̱ jiɛn kä Junub. Ti kɛn kɛ woc kɛ tit. Kɛn kɛn mi lar ɣöö yɛn ɛ ci te rɛy wa ko bi yɛn ɛ kuäärä. I̱ ci nɛy bi cɔl ɛ kuäär. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn gat i̱ cɔl ɛ kuäär. Dee kɛn gat i̱ cɔl ɛ kuäär yɛn. Kä dee gat i̱ kɛ ruac. Kä dee kɛ tek rɛy ruec ɛ gat i̱. Mëë woc kɛn kɛ jɛ. Kɛn kɛn ɛ mat ɛ Kuoth mi kɛn ɛ mat kɛ yɛ. But kɛ ɣöö thilɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bia kulɛ wä dɔ̱ŋ ti mi gɔam bi tuɔɔk, thilɛ mi gɔam bi tuɔɔk. Kɛ Riɛk Macar bɛ cɛn kɛ Kiir. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi kɔn la kɛ wiak kä Junub. Riɛk ci tuɔɔk mi a lɛ rɛ kɔn ɛ wut jäŋ mi a lɛ Kiir. Gat jäŋ mi a lɛ Kiir. Mi a käm kɔm Junub kɔm dor ti thik ti puɔr cɛ wä näk Nuäär. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö riɛk cɛ lɛ rɛ kɔn ɛ bi kɔn ɛ päl banɛ luäŋ ɛ päl. Kä ba yu päl mɛ Kuoth. Yor jɛ piny wi̱i̱ kɔam ɛ Kiir. Rɔɔdɛ yor piny wi̱i̱ kɔam. Ɛ Riɛk Macar yor a kä jiɛl. Kɛ ɣöö kɔn puɔ̱t kɛn kɔn kä puɔ̱t kɛn Kuoth banɛ ku jiök yɛn gaat dee ŋäc yɛn ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia rɔ woc thi̱n ɛ kɔm cia rɔ yor piny. Ba thil ram bi yɛn kɛ ɣöö puɔ̱t yɛn nɛy mɛ Kuoth. But kua la kɛ juac. But kɔm mɛ raan ca ri kɛ gek di. Ko bi yɛn bi nɛy kulɛ cɔl wun ti gɔw ti ŋäc ŋɔak but puɔt yɛn nɛy. Ko duŋ cia nɛy puɔt dee yɛn bi raak wä in the street to jiɛl. Ram mi ciɛ lo̱k wä kä jiɛl dak mɔ gabir kut Jesus. But ko puɔt yɛn puɔt yɛn Kuoth yɛn ti ruɔnɛ cia ro̱ŋ cia ro̱ŋ kɛ riaŋ kä cia kä ti duny thiaŋ a riɛm. Kua nyuur piny wa kä pɔlɔr kua mi̱thkun cam duɔlkun. Na wi̱i̱ ma ite na wi̱i̱ kä lom mɛn gan ti puɔt yɛn gɛ. Excel show lam. But ko ciet bä la kɛ lat lat yɛ bia cu ŋa̱c wä Jesus Christ bä kɔn jɛ wi̱i̱ mac kɛ ɣöö Kuoth. Ala ɣöö ca ciet dee ciet dee ciöl gua̱n problem ɛ. Kä nyieny kä ji̱ gua̱n problem ɛ ciöl. Ala Kuoth gua̱n tɛɛru kɛn gua̱n tɛɛru yɛn jɛ. Kɛ yɛn nɛɛkɛ ala cɔl yɛ kɛ cɔl gua̱n tɛɛru jɛ. Mi ciöl yɛn ɛ gat Lucifer kä ciöl gat can mi mi gat Lucifer. Cia fath kui̱nikun diaal. But jiök jɛ gat can mi ni mɛ käm ni raar wut te jiɛl ci puɔt. Mëë ci gaat man diaal naŋ ma gaabɛr. Ka kut Jesus. Cäŋ ciötdɛ kä kɛ ciötdɛ jiök. Ci Kuoth jɔwdɛ bä mëë liŋ. Kɛ ɣöö gaat diaal jɔwni tëë naŋ ɛ jɛn tin kul tin dee kul laak kɛ juac. Kä dee kɔm kul ɛ nyuɔ̱th rɛy ɛ kɛ kuäär luɔth jɛ kɛ nɛɛkä. Jɛ ruac kɛ ruac jɛ ruac ruac kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ yɛn. Jɛn ta̱a̱ Riɛk Macar. Kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ duŋ mi ɛ general ɛ ŋot gaat nath thi̱n. Gua̱a̱ndan. Ci rɛ ci gat cal mi diaal bä kɛ kui̱ mi gat cal mi ben kui̱ mi gua̱a̱n a ci mac den nɛn dɔ̱ma ci rɛ nɛn. Ok, kä mi rual na ci gua̱a̱n nööni. Na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Kul gua̱a̱n gua̱a̱n te kɔaŋ thi̱n kä Riɛk. Kä kɔaŋ ba kui̱ ni jɛ. But gua̱a̱n Riɛk Macar thi̱n kuɛth kɛ puɔ̱ny nɛmɛ Kuoth. Kɛ ɣöö thiec Kuoth ɛ kä cup wi̱i̱ gua̱a̱m ɣöödi. Ɛ gua̱n cuŋ mi te dee cup, dee cup gua̱a̱m ɣöö. Kä ram mi te nam mi te mi dee cup gua̱a̱m ɣöö. Kä kuäär mi kuany kɛ te mi te di mi dee cup gua̱a̱m ɣöö. Nɛy di kuany kani. Kä nɛy di ci dap kani. Nɛy di mäthniku kani kä. I̱cniku kani. Mäthni lɔaacdu diaal kani. Na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Wi̱i̱ den Junub jani. But nɛ Riɛk Macar bi kɛn ci jɔm ni la nhial Riɛk Macar bi ni kal thöt. Riɛk Macar cɛ wä ben wi̱i̱ kuam. Cäŋ jɛ wal kɔn jal kɛl kɔn ki̱r kɛ gak kɛ ŋun kɛ ji̱th kɛ William Nyuɔn kɛnɛ Matip kɛ gat dee kɛ taŋ gi̱nyɛ. Kɛn jɔɔk diaal i̱ ca nɛk Riɛk jɛn nɛ kɛl kɔn kɛ. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma cɛ kɔm nyuur. Kɔm dan bi nyuɔn gat wi̱i̱ duel kä Junub. Mi kɛn gat wi̱i̱ duel ɛ nyuɔɔr. Bia ŋa̱c wä thil gat cal mi bi nyuɔɔr kä yɛn diaal ci Riɛk kärɔ̱. Yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱r diaal ɛ näk nuɔ̱ɔ̱r. Tin kɔr nɛn tin naŋ naath. Nyuur na ɛ thɛm mi. Kɛ ɣän thil wec mi ɛ cuath. Ram mi luŋ cä la rat thar jiath kɛ ɣän cien ruɛc kɛ kac kɛ ɣöö bä tekɛ naath ba bi kä la bi̱i̱di bi ram kɔ rɛc jɛ wi̱c mi jiɛɛk. Kɛ ɣöö bä tekɛ nɛy ti pöl ri cɛ itɛnä. Duɔ̱ɔ̱p ɛ carɛ di̱i̱t dee duɔ̱ɔ̱p gua̱n jiäkni. Kɛ nɛy tɔ̱ ŋuan tɔ̱ kɛ nɛy tin wä waŋ. Nɛy tɔ̱ ŋuan cɔl. Mi go̱o̱r yɛn bia kɔm nyuɔ̱k Junub Sudan bia kɔm gat wä duel yɛn diaal. Gat wä duel mi wee dɔŋ bɛ yɛ bä kuny raan ɛ jɛn. Bɛ ben piɛth rɛydun. Bɛ gat ram raan ban li̱w kɛ jɔk dɔmɛ jɔɔk bɛ go̱r. Mi bi ja̱ŋ lar wun nuäärä. Ci jäpɛ mi ca lɛ ɣöö yɛt. Wä ram raan. Wä ram raan mi ben kä Junub. Kɛ ciöt gua̱ndɔɔŋni cɛ ben kɛ ciöt group mi ŋuth ŋuth. Mi ca ɣä kut kɛ cɛn. Ca nɛy dee kui̱ kut ca kä naŋ ma gap ri kɛn diaal. Tëë riɛr mi te thi̱n jɛn nɛnɛ. Ai wä lo̱c lo̱c jiɛk, ai wä lo̱c lo̱c jiɛk. Cɛn guɛc kä cɛn a gua̱c kä lo̱c lo̱c jiɛk, lo̱c lo̱c jiɛk tap. Kä mi nak kɛ tɛy kiɛt walɛ kä yɛn kɛ Riɛk Macar kui̱dɛ ai wä. Kɛ duŋ kɛn ɛ wun na duŋ kɛn kɛ naŋ ma gap ri kɛn kɛ duac mɛ kɛn diaal bɛ thil ram kɛl mɛ ji̱th kɛn ɛ ŋundɛŋ. Ci Riɛk Macar dee cukɛ kɛ ci lɛ jiök. Tetdɛ wut ɛ jäŋä. Mi kam kɛ kɔm mi naŋ kɛ tet. Lo̱c lo̱c jiɛk, ai wä lo̱c lo̱c jiɛk. Ku yɛn la wiaa wee i̱ ai wee ti mi dee luaŋ alänä. Ku kun wee ko̱r tɛr ko̱r ca ti ai wee ni riɛr duar mi la wee i̱ ko̱r mi tɛc kɛ ai wee ba thar dɔk kɛ mac. Mɛ Kuoth pɛl kɛ tɔ̱du. Ko̱r mi ca ti ai wee. Ko̱r mi tëk ni jɛ wee ai wee jɛn ɛ jak riɛm ram ran jakä ja ba wä thin ba wee kä lɛn gua̱ndɔɔŋni kɛ. Wuni diaal te nhian cakɛ naŋ ma gabɛrɛ ai wee. Ba dhɔra kul lɔ dɛk ɛ kiir tuk ai wee. Mɛ tɛɛ nɛy mɛ wee cɛ tuɔ̱ŋ nɛy kä cɛ ba̱ny nɛy. Kä cɛ nɛn näk a jɛ kä ca nɛn näk a ki̱r. Ci ɣöö nɛn ɛ tëë nɛn ɛ jɛ mi tëëk ɛ riɛt duaar mi la wee yɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ mi lat ɛmɔ. Ji̱l kɛ death certificate. Ŋi̱n ji̱l kɛ death certificate ɛ tëëkdu ji̱l kɛ death certificate kɔn gaat na ci nɛ tëë Riɛk Macar ko̱r nyɛn kɛl bia liŋ. Ci nɛ tëë bi̱i̱ bɛ ɣa̱c ɣöö is ɛk. Tɛn nɛ ko̱r ciöt a kɔn gaat na ciöt ki̱r kɛ nɛ gɛ̈ɛ̈k kɛ ciöt Junub. Ɛ jɛn tɛn nɛ ko̱r dan mi la wi̱i̱ ɛ bi̱i̱ bɛ ɣa̱c ɣöö is ɛk. Is ɛk. Ram mi nyiŋ ni cɔal ɛ Kiir Mayar wut jäŋä ca cɔl ɛ ɣa̱c kɛnɛ ɣöö jɛn kɛl bia liŋ. Ɛn ɛ raan kɛ rɔ duɔ̱r raan ki̱r gua̱a̱ŋ. But ɛn cɛn kac kac. Kä duŋ lieth cɛn dee la̱t lia̱a̱ is ɛk. Bä cuɔ̱ŋ kä gat rɔ duɔ̱r mɛn ben Jesus Christ la cuɔ̱ŋ ɛ jɛ all the time every year. Lɔ rɛ nɛkɛ jɛ mɛ yieth yɛn mɛ näk yɛn ɛn gat rɔ duɔ̱r. Ɛn yɛn mëë tekä la video laŋä yɛ. Kä yɛn wekɛ yɛn nuääri. Cia rɔɔdɛ kä IOM kä yɛn gua̱ndɔɔŋdɛ. IOM thil history mi jäl kɛ jɛ mi pay puɔm gua̱a̱mɛ kɛ 2014. Cia history danɛ ku kɔn lɔ go̱r nyuur te bɛɛr cuŋ cia kulɛ pɛl. Cia ta̱a̱ päl. Cia buɔ̱mdan päl cia ben ci ru ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th cia buɔ̱m nath cia kap dɔr ci wä pi̱i̱n mi ca yak cia ba̱ny piny. Ci ca tɛth nyiëŋ thuk yiër cia luny jɔk tetkun a thɛ buɔ̱m. Ala wä gaat nath kɛn diaal ala Kiir kɛnɛ gɛɛ. Thuɔ̱k ko̱o̱r bä kɛ jakä jakä kɔr kɛ duɔl kɛn diaal tharam kɛl. Kɛ ɣöö thim bi kɛn ji̱ kɔr wi̱i̱ yet. Kä thim bi kɛn ji̱ kɔr Kiir bikɛ wä kɔr kɛ duɔl kɛn diaal bakɛ luɔ̱c kä Junub ala Nuäär bakɛ ben kä Junub ala Nuäär ci ni bä kä Junub ala bi̱i̱bɛ. Bakɛ ben la kuay nath ti tekɛ cua jɔk bɛr. Riɛm ci nɛ thop kɛ bɛr ti cuŋä thil ɣa̱c ɣöö mi ci riɛm thop kä Junub. Kɛn gaat cal mi̱th cɛ ɣa̱c ɣöö ti kɛn gaat nyam nyamni kɛ jäpäni kɛ gaat ja̱a̱ni kɛ ji̱ gɔ̱a̱r ɣa̱c ɣöö. Thilɛ kɛ dɔ̱r ko̱ tekɛ ɣa̱c ɣöö but kɔn gaat nath. Ci kɔn jay wu jɛn kɛl bia liŋ. Kɛ kɔn gal Kiir kɛnɛ gɛ̈ bä nɛ kä Junub kɛ ci gua̱ndɔŋda. Ci nɛ bä kä Junub kɛ ɣaay kɛnɛ ji̱ jɛn kɛl bia liŋ. Ay wu palɛ jɛ wä yet. Ɛ duŋ wä yet. Ku ci kɛn ci Riɛk Macar ɔ kam wä yet cɛ wä kam jɛbɛ. Ala wä bi ram ɔ kua̱c jiɛn bi wä ka ay wu bi ŋa̱c wä ci ram ran mɔ ti kɔr. Tɛn ji̱n ka ay wu ɛ ɣaay ji̱ kuäärɛ rundɛ wɛ ma kuec lueth. Kuäärɛ da̱a̱ Kuɔl Manyaŋ. Kuäärɛ da̱a̱ nyakiɛn a dut. Kuäärɛ mi ci ŋundɛ min kɛn ji̱th bɛ di kuany la kua̱r kɛ bä. But kɔn cu lamnɛ is ɛk. Na wi̱i̱ ma̱a̱c tɛ na wi̱i̱ ma̱a̱c. Ɛn ni yɛn ɛ bi̱th nɛ kä latdä ram mi lo̱ŋ mɛ latdä mɛ. Ala mi go̱o̱ri ji̱ kɛ ɣän mi ji̱l kɛ dee certificate yɛn ɛ luth pär. Cin dee ji̱ kɛ luth pär jɛ la ji̱ kuaarɛ diaal la kɛn ɛ ŋuan. Kä la kɛn latdä kac bä kac mi dee tekɛ 20 years ci yɛn dee puc 20 years. Ca kän ni kuäärun ca yiɛn guiɛ kɛ ci dee jiök gua̱n dueeri. Gua̱n dueeri mi yiɛn gua̱n dueeri ɛn cu lam ca dee yiɛn gua̱n dueeri mi ci ɛ isɛk. Dee ŋam rɛ dee thar jiɔth. Kuɔlɛ ŋap kɛ dual kiɛ ŋu. Gua̱n dueeri mi ci ɛ waay waay. Ɛ a buɔt. Okay, dee kɔn go̱o̱r ram dɔ̱ŋ puɔ̱ɔ̱dɛ. Ko̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lewä ni raan puɔ̱t yɛ. Thil ram ca puɔ̱t. Ni raan puɔ̱t yɛ ŋak. Mak yɛ ŋak, nyier yɛ ŋak. Luk yɛ ŋak. Go̱o̱r yɛ ŋak. Ala wä thil ram mi gua̱n dueer mi di yɛn di yɛ go̱o̱r ram mi dɔ̱diɛn mi puɔ̱ɔ̱dɛ mi cɛ yuk puɔ̱t African Union ɛ 54 states. Gat car mi dhin ɛmɛ mɛ yɛn naani dee go̱o̱r ram mi dɔ̱ŋ puɔ̱ɔ̱dɛ kä African Union. Again dee bi nyɔk go̱o̱r car mi dɔ̱diɛn puɔ̱ɔ̱dɛ kä World United Nation. Dee wi̱i̱r luŋ. Na wi̱i̱ cu dee na ti gua̱a̱ kɛl. I̱ ca na puɔt wut kɛl. Kä wuni kɔ kɛn ka African Union tekɛn di mɔ ci na wä kɛn ba kɔ jiök ti gat can mi dhɛ mi a thin ca lɔŋ ŋuar kɛn ɛ kui̱ nɛn ŋuäk. Kä ŋu lɛr mɛ ila pek kɛ ram ci buŋ mɛ ciɛk kɛ ji̱ tɛɛr mɛn bɔ. Dee wun te nhian wä ji̱ tɛɛr a cikɛ mɛ rɛy wä. Ji̱ tɛɛr a gar kɔŋ te nhian cɛ nɛy bat. Mi te gat can mi dhɛ mi jɛn puɔt na ala wä ci yɛn liŋ cɛ lar wuni African Union puɔt kɛ nyuɔth nɛ wä dee ji̱ jakä juu. Kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c. Dee kɛ kuɔth. Dee kuɔth dee ji̱ cɛ mɛn kun dhɔm. Ala wä nɛ ni. Wa. Kä ma lat dee cie pay ben cäŋ kuäär kuɔth dee kɛ jiök no. Mëë cɛ rɔ kul bar jiɛn wi̱i̱ run kuan cɛ rɔ kul bar wi̱i̱ na. Jɛn mɛn kul yala kɛ nyiŋ kɛ wi̱i̱ na kul ɔ puat lo̱k ɛ luny jɔk kä puɔ̱ɔ̱rɛ ni dee kap ko̱r. Yɔ run dee kul ɔ ji̱ kɛ la ca tul ca kɛ thuŋ buɔ̱ŋ cien la kɛɛr. Alɔŋ kɛ cie go̱o̱r ram dɔ̱ŋ buɔ̱ŋ kä cɛ buɔ̱ŋ bu yɛ luŋ rɔɔd kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ni ran puɔ̱ɔ̱r dee ŋak. Cu ɛn cu lam ci ran dee buɔ̱ŋ bä te pay kan buɔ̱ŋ ram dɔ̱ŋ. Cɛ dee ɛn. Mɛn ɛ ben mi wee buɔ̱ŋ 1 month ci bi naŋ kan buɔ̱ŋ ciek dɔ̱diɛn. Ciɛn cu lam. Ciɛn cu lam. Kä mi wee, kä mi ciek ti kɔn te dee kä ji̱n wut. Bä ciet go̱o̱r ram lom special ba kɔn lom cɔw rɔ kɛ nhiam. Kɔn wi̱i̱ ma ɛn ciɛn gɔaa lɔŋ ɛn jiak jiak jiak. Mi kɔn te dee kä ji̱n wut bi ŋa̱c ciek ba lom cɔw rɔ thom cɛ lɔ kuth ka̱c yɛ. Na wi̱i̱ ma itɛn na ciɛn Kiir kɛnɛ Riɛk Macar. Puɔ̱t kɛ wumɛr. Ala wä ni ca puɔ̱t wumɛr ca Kiir puɔ̱t tur kɛw. Ci Kiir ciɛ Riɛk Macar nyɔk puɔ̱t. Again Kiir puɔ̱t yɛ dee jɛ mbor. Is wec mi ŋuth ŋuth puɔ̱t kɛ ŋak ŋak. Jɛn a cä nhɔk wec Kiir ku Kiir puɔ̱t Riɛk Macar puɔ̱t jɛ tur kɛw. Again Kiir puɔ̱t jɛ dee jɛ mbor jɛn ku yɛ mi thil nɔ nuŋ a jɛ. Mɛn yɛ buɔ̱ŋ bɛ ci bi nyɔk bi gör ciek dɔ̱ŋ buɔ̱ŋ ban mi wä kɔn tɛr kä ji̱n wut. Ala ciekdu bi ŋa̱c wä cieŋ a ciekdu bi ŋa̱c ca luɔc cɔ cu lam mi wä rit ciötdä mi wä kän ci thɔɔk mɔ lat ɛn. Na wi̱i̱ ma kä ciɛm ja lom kɛ baŋ ba ja dap kɛ gat. Mi ku la wi̱i̱ ma ci ciɛt ɛ gat. Nyu na wi̱i̱ ma kä na wi̱i̱ ma ni Kiir. Kiir wä ŋɛɛ jɛ wä ŋɛɛ jɛ thil ciek mi dee kuɔm tɔt ma ciɛ liŋ cɛ kuɔm nyam dun tin ɛ Kiir ciɛ dee nyɔk. Dee wä jak ni ja lom kɛ dhɔl kɔ diaal. Gaat na dee ji̱n kɛ gat car mi dee nɛmɛ. Ram lom jɛ la ram thar jiath. Ko true story man cien kaca kaca cien gɔaa lɔŋ. Mi ciɛ ŋa̱c ji̱n wur kɛ ji̱n gua̱n tɛɛrä kä ti ciek bi ŋa̱c ɔ ciek ci wä la kɛ juɔ̱ɔ̱c. Nyuna wi̱i̱ mac te na jäkni ciekdu bä. Ciekdu jäkni jiökni wä buŋ cu lam cɛ thuɔ̱k. Ba ki̱th kɛ luuth mi wëë kän ca buŋ wan man. Nɔ dee rɔ rɔ ŋa̱p. Pay kɛl ciɛ dee naŋ ka̱n a buŋ ciek dɔ̱diɛn mi ciɛ.